Dong Mukak along Music School Kangpupon. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Arideng Pen Dong Mukak along Music School Kangpupon. Pini Therepo ni Python Kep Arni Dong Mukak Arong Sopi Dokmoka Municipal Board ke Parlo Shopping Complex Building Angsongsi Angdeng along Music School Kangpupon. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Arideng Bangso Music School Kangpupon along Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalat Timung Vice Chairperson Rebecca Ingtipi Ward Commissioner Sarlongki Tiso Chetongdun Anpar Tadong Mukak Music School Amai Pudar Sing Be Kongchun Bang Sukur Sing Ingtilapen Klembang Pu Bang Piatum Pendanglok Penang An Man Peng Kedoa Bang Pu Bang Piatum Chetongdun Bangso hut tekelang jun KCS Zonal Committee atuma phan kacho phapon ateng luncheto ijir parjupon. Bangso Music School along ke Charlie Dun long jia phan admission pipon bomlo lapen ke than setame pini penamat si pangcheng ponlo. Nonamat ke hithi iroi along bhomkuru Sunday arnisi than ponpo. Lapen ke Charlie pon long jila ke vocal harmonium tabla guitar lapen fine arts than ponpo pusi pachini pon. Birta pangdak pon Karbi Anglong News Channel. Honorable CM Dr. Tulio okay, hi. Nakahon pen la pen lang ni jule pen. Ini penangan aning kan pen dari long kan kalau hek dok muka ala na kumpulan ke hang music school mata na music college. Labang su ini kupon long. Sila dah penangan abang pertumang cingwa cing sai pen. So music school kang tujuh tu, lakukan tadi tu orang ni dia kan dulu setame lapi ni ada nama music school bang tu, hawa hak tu pun orang pada ni kan, penjelasan kalau so music school depend, semua orang tu orang kita kiram tu, kalau penjelasan kan tu ni Arat, rental dok muka, orang teman tinggal sama, Dipu Dilai Road Rong Plimplam along bike lapen car chetong der. Kedam tang thereni phai inquiry sirkep arnikang sampor phai kethom ra chite malom Dipu Dilai Road Rong Plimplam Archim School athengno to waradu ke kek along bike lapen car chetong ponder. Bike is Splendor registration number NL07EB1328 Diponat Kedam Bom Lapen Maruti Swift Desire registration number AS09D9135 Rong Plimplamanat Kepangno Kedam Bom Mahutsi Hin Hinangbong Kachetongpon Manja Police Saiki Pen Nang Kapachini Dunke Bike Kate Warabang Moti Kumar Akeng Kaching Lokdolo Lapena Pikachet Habdona Bangta Arenga Hu Solo Tong Sekot Pen Ambulance Apan Hangsi DMCH along An Ponlo Labang hinita di mapura solpusi pang thek ponlonglo. Kado ka vesai manja police pensi cepari deng ponlo. Hapu ronga sorpen nang kapachini dunki kedam tang talabang sodim to waradu ke kek pika joini accident abatay do ulo lapen bang hini apai an apranta kedam nang ta dolo puta nang pachini dun. News report Karbi Anglong News Channel. Chamber of Commerce atumpen Li Honjar alang sunalong an kahumridam. Nijang Karbi Anglong arlo rongkhang MEC constituency arlo kachethang klong alang sun pulote Li Honjar alang sunta isilo. Labang so lang sunalong kijui kelang dam atum setame apai nang bat bom tanglo. Lasi labang so Li Honjar alang sun along an West Karbi Anglong Chamber of Commerce abutung atumpen kahumri padodamlo. Pini West Karbi Anglong Chamber of Commerce abutung atumpen Li Honjar alangsun along kahumri damahut labang so langsun amen chethang bom si pini arni anke kijui kelang damatum aphai nang bat bom ason si thekpon longlo. Bonta me labang so langsun along pini Chamber of Commerce atumpen kahumri damahut barpi barso kitia hema bangke nonamat avelang. Lasi Chamber of Commerce atum prabjin pen barpi barso kitia hem kimrang pon popusi ferangke athengno along than ponlo. Halapu kijui kelang ke wanga toma phansi tame bang so lang sonalong bong sisa kapa phukpen ke war thap thede jilapen ke ter ke er ke war thap thede jia phan kijui kelang ke wanga tum ana phansi tame kachuning rialam thipen ferang ke thengno long Chamber of Commerce a chairman Michael Kram sapen than ponthu. News report Karbi Anglong News Channel. Ladak ni tum West Karbi Anglong Chamber of Commerce na labang so kijui kelang mati ladak kichu kijun lason
teknis pola sona dim do dak itum theklong lo ke dam tang aning kan musame bangso itum non tini na khomri bangala lo dak ahin ahin pen kirang pusame mane solo so pinso la pen gitu local unlocal ma kirang dak aning kan bang samel son do ala sia port ahul kali same dak baroma tamel son subi son son do ase dak tena ami tum icho kijun la pen dak lang keklo la son aning kang sampen ke theklong la son do la sini tum mang theklong lo dak mane kichu kijuna dim no kiju kilang dim no dolo pong der so dim bangke gitu toilet laso mukha bang nili tum thekamong lo la bang so avila asini tum dak pinang humbi lo je rong sa dum dolo la pen la dak committee tum dolo la bang so awareness ke dengi phanda nili tum pini la tum ben tum pen chingrai sil tum chamber commerce team ben bangsi pini itu madimak long tamen ang thanun lo dakelo kim nang dakelo tema nang puli tum han puli nang pasini tum lo asini tum la 5 tarik master tarik pelo dang time tum tambang cheng tipo asila so dim bangke itu pipo si kenang so atia muli tum si kecho kijo no do koklo mala so dim no si kedam lo bonde isi mane toilet mate la jitu khaino pen itu la so kasafai ja so asili tum thekam long si pini bangke Jimki than pamelo lapen ladak media sadu manta melitum pini litum chamber commerce memang pini litum chamber commerce memang ke pachini bangalalo non kebangji tin bang tin pusame non litum dak na hombi lo ditu kaprek hormu pusame la sisa hormu ma plastic hormu same kebab chulosan theklong asi itu malalo dak community manta me labang so sap to mane awareness mukha mate lak kebang kedam atu manda ke pachini ni mangalalo wartap te da hormu bang mane long dim divet pen mate long dim dustbin do ponda dak divet pen lason iklen ni mal lason itu kirim le kini ni do kadok le bang pugang tipin ke atu manda me Ingdeng thongke praisi dong muka krasinja klamalong karbila medamai ki bipon jia phan mei ke padopon pini dong muka krasinja klamalong karbila medamai ame pi ki bipon jia phan mei ke padopon lapen labang some long chepahem phupon manpeng ke do raju tiso Karbi Anglong Autonomous Council chairman si chepahem phupon lo me long ka cheparai pon ke non ke wangji jang mini phai inkoira troxy ningkan surhini rain koira ke thom karbila medamai ame pi ke padopon jilake dong muka krasinja klamalong si pedopon po lapen karbila medamai mate tirikama me along ke do asan chom tin lapen arpu ke do atum anta me thanga sai ka chiklem rep jia phanta me long chethanchimum cheparepon Fuluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel Kardom itum dak non kewangji indeng thongkebrai si Karbi lamet MIP ingkane se MIP dak lok mukalong peduji phansi itu tanglo la pendak tiri kama mai sap itum seng tanglo sap itum non ke kleng kedam ye butak ka jingki sing wai pon momlo la si pini dak rasinja klam lo mat itum indeng hini tiri kama mai itum pedopon lo sedak ke itum ke claim ke dam lahai review meeting alam thep thak itum chingwai lo ko an claim ma tam kilang ma sidon itum lahai construction of part pendel kunana si kinji ma dining hall kunana si doji ma la pena ko ala exhibition site kunana ji ma itum reception committee kun office kunana si kinji ma pencheng lo pen sub committee tin atum stame sanjom tin atum stame ko somson nang deng si claim nangji ma ba ko an claim lo ma claim tang lo ma penon ke wangji PPC penap pen ke claim tu nangji ma la helam the puthang ni tum ching ching wai lo pen so mai long bang ini tum dak tri kama mai president lo Karbi Anglong Autonomous Council chairman ke hai raju tisu rang ni mat sinang sitom lo rang ni si meeting preside pun lo, sorry pun lo, jadi tu mungkin cengwai non kepejut det, pen itu non son si jekat long deng lo, la pen aku ni tu misi lama ke non puthot aku la son nak ke claim ke dam thak cengwai pun ji, bang ke non ke bang ji tarik ho, bar mau budbar ani di tu, na abar tu snare